Ado anak ketek tu, cilik lah. Itu, beko minta tebusan ka mak lah. Kubek balo, kubek balo, kubek balo. Nak model tu, Wak. Wah, telepon urang gaek tu lah. Bara awak mintak tebusan, Cak? Mintak 2.000. 2.000? Ah, mantap, mantap, mantap. Eh, urang gaek ni sia namo? Sia namo urang gaek, Wak? Utis. Utis. Nah, diajarin urang tadi mah. Utis, ya? Ah. Masuk deh, ya. Halo. Sia? Hah? Ah? Anak awak diculik. Bara tebusan? 2.000 nyo. Nambah ndak 2 juta aja. Ah, deh, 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 kena lah lokasinyo. Alah, gagak mangecek ah. Ah, lah, lah, lah. Malah anak diculik ko lah. Peragakan lah. Abang telepon nyo, Wan. Ah, amaknyo lua tu kontak. Lah, wak bawa nyo kalua lah. Wak lah jadi ka telepon samo nyo di lua lah. Nah, wak bawa nyo kali lah. Pulang. Ni aman, Wan? Ado siko ajo den, temon jo amaknyo siko. Lain kali amaknyo tibo leh. Wak andian anaknyo wak mintak tebusan awak. Gampang kan mancari piti, ya? Oi. Ah, anak etek ko. Ya, anak awak tu. Weh, main kasiaknyo. Ah, bawa lah anak. Ah, bawa lah anak etek kan. Bawa lah, bawa lah, bawa lah. Eh, tunggu dulu, ba piti tebusan kami ni. Ah, 2.000 eh, nah. Alah, dah. Weh, biasolah manjuak piti tu. Ah, oh, anak kena. Udah 2 juta aja. Ah, 2.000 lah baralek ya. Kami masih lah training lo. Training, training. Terus, Dek. Eh, tukang culik nak modal. Alah, Wan, piti 2.000. Mantap, Pak, model tu, Wan. Boleh teh galas tu. Ah, boleh teh galas cik urang. Ah, carito wak cari anak lain lah. Lah. Tapi ndak 2.000 wak mintak leh. Banyak mintak beko leh. 3.000. Ah, ndak ajo deh. Ah, dari ketek dulu, BKT. Ah, lah. Lah. Jadi mangsa anak-anak selanjutnya lah. Kan ada tu. Lecet malu je ko tu. Pek, oi. Gas, gas. Eh. Ah, tu. Jembak, jembak, jembak. Tolong! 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 Weh, lontong! Lontong! Mintak lontong siang hari. Mintak lontong, cek, Bang. Lontong! Lontong! Mintak lontong, cek, dulu, dulu, dulu. Nah. Nak bali apo, cek, dulu? Berapa beli, cek, Pak? Tunggu dulu, ha, bukan nomor amak dulu. 000000. Kancian nomor HP. Jan nama, Pak? Melani. Melani. Ah, sama Mama Melani, misalnya, ya. Nah, mari dulu. Mak, jan lupo bawa lontong ya, Mak. Hei, masuk lagi dah. Ah, iko amaknyo si sia, Wak? Dirga, Bang. Ah, Dirga. Ah, itu badan sama. Antuk lah. Hei, hei. Ah, halo, iko amaknyo Dirga? Halo, sia ko? Ah, yo, Bang, awak mamanyo Dirga. Eh, Mami, Mami, yo, Mami. Ah, ko anaknyo kami culik, ah, kami sekap. Ah, kami asaknyo. Wah, diculik. Deh, jadi jadilah anak awak ayam goreng lah, Bang. Kami minta tebusan, bukan minta tebusan lah. 3.000. 3.000. Nah, kami minta tebusan 3.000 lah. Perak, Mak. Heboh kan nak cik payah dulu ni. Lah. Bara tebusannyo, Bang? 3.000, apo nak 3 M teh? Ah, itu murah dah, ayolah, nyo turun lah di ma, Bang. Kami tunggulah di tampek biaso. Kalau lah tibo dah, anaknyo kami goreng. Kami goreng tadi. Lah. Apolah. Kami nanti di situ lah. Enggak. Ah, dari lah. Ini kali ka juo. Capek ni. Lah, kami bawa anak situ kali. Ah, lah, lah, lah. Ah, di, di. Lah. Ya, ado lo culik 3.000. Lamo nah urang gaek tibo nah. Ini banyak. Wah. Oh, siko tu. Eh, awak namo yang punyo yang anak iko anak awak? Iyo. Ah, tebusannyo. Ah, iko ado urang bayia tebusan. Nah, ko anak lah. Mano utang, Mak? Tak lontong, skor setengah hari kan, tak lontong tu. Ah, mau lah. Aku minta dulu, pulang, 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 pulang. Oh, tali tu kau bawa, aku campan tali tu. Eh, tali kami tu, mana dia, mana dia? Weh, ang. Eh, ini. Oh, baguno tali ko. Mantap, Wan. Mantap ini, Wan. Dapat 3.000, Wan. Lah, total lah 5.000 awak dapek. Baik, ya, awak culik jan anak urang ni, nak. Buat cari yang lain lah. Nah, balik ya. Mawa dok ni kau. Dah, kemarin tak. Cepat, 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 cepat. Eh, baca dulu. Eh, ada. Ko bantuak-bantuaknyo mah samo jo anak yang tadi, yo, dari bantuak wajahnyo, kan. Yakin samo, samo. Awak capek nak makan cukup lah. Sia namo awak? Namo awak sia? Eh, ndak ado pentingnyo. Baiklah, baiklah. Daripada amaknyo lah, ndak tantu dengan anak ini, kan. Oh, mahal tebusan anak ini. Oh, putus amaknyo agaknyo tu, kan. Tak, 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 tu dah kalau. Oh, sia lo iko pulang. Urang cako jo dek pulang. Halo. Ah, jadi itu anak awak tu, pakai baju warna pink, terus kuniang. Oh. Di ma nyo? Tampek cako. Jadi jan digoreng lo anak lo. Ah? Duo buah kaliti tebusannyo. Oh, deh, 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 deh. Awak pian lai. Awak cari kaliti lah. Alah. Iko paja weh, maliang je. Tak nak modal kerja tu lah. Urang tu maliang. Kaliti dia ni ndak ada masalah. Oh, oi. Itu dia tu. Alah, caro. Ado anak urang tadi malam di paja. Nah. Ah, jadi pahu dah, ya? Ah, nyak makanan, ya, ha? Oh, kau bisa dijual sih dalam. Deh, nendei. Oh, hanyo teh busu lah beda kini, Wan. Duo buah kaliki ni masak-masak. Hoi. Anak sajo paliang maliang ka. Ha, ko kami maliang ah. Ayo datang lah kami goreng anak situ beko. Wah, itu kalian dah. Ha, dah. Iyo itu tu kan. Modal ni mah. Modal ni maliang. Ah, bolah anak etek ken lah, bolah anak etek ken lah. Kami lah dapek kami kaliki. Oh, lah ken. Anak den ni paliang maliang. Ado karajo kalian yang lain? Eh, itu profesi kami tu. Maliang-maliang anak ketek, minta tebusan, itulah profesi kami. Ah, Profesi. Profesi. Nah, dah, lah pulang lah etek lah, anak tu lah, kami lah dapek lah kaliki anak lah, etek ambiak lah. Lah pulang lah, memang ya. Tak kalian tu. Banyak duit, banyak. Pulang lah, lah, mah, lamo. Ha, pulang lah, lah. Ha, lah bisuak, etek kami silup lah, yo. Ha, baiklah. Gaya sarak tu, ya. Bisuaknyo silup sarak pakek tu. Lah, pulang lah.